Hello, Who? Oh, I, Maxi, Messi, the the Gotti Bugatti Flower Power Boy. Boy. Hello. Who? oh, I, ไฮสวัสดีค่ะ Hi. How are you? สวัสดีครับ สวัสดีครับสบายดีไหมคะ Good evening to you สบายดีค ส รั วัส บ ดีครับ Nice to meet you guys. Nice to meet you too. So, hello, I'm Ash. Hello I'm Ash, Estelle Estelle. Thank you. Estelle, Hello, speak. Ample. Nice to meet you guys. Thank you for having us today and coming for this interview. We're so happy to have you guys today. Thank you. So, for a little starter and icebreaker, could you please quickly introduce yourself and your character in the series Flower Boy? สวัสดีครับ ผมเพิร์ลครับ รับบทเป็นเซนต์เป็นลูกเจ้าของบริษัทน้ำหอมที่ดังที่สุดในประเทศไทย แล้วก็กำลังจะเจ๊งแล้วตอนนี้ Okay. It's พีคครับรับบทเป็นเกสรนะฮะก็เป็นเด็กน้อยจากชาวมูตานครับ อืมเด็กน้อยจากมุตาน Yeah. Okay, thank you so much. So for the first question, we were wondering because the series revolved a lot around nature. So if your characters were some kind of flowers, what would it be? For me it's gonna be peony เขียว peony ชื่ออะไรอ่ะ ก็คือมูตานนะ พี่โอนี่ไง ดอก ดอกดอกโบตัน หรอ โบตัน ดอกโบตัน roses Mm, อ่า rose กุหลาบแดง red rose yes Okay. Okay so if is there a sense or you associate more to a moment or place during filming the series because this evolved around flowers so we was wondering เอ่มของผมนะครับเป็นคิดว่าเป็นกลิ่นทะเล เพราะว่าในซีนเนี่ยมันจะมีตอนที่เราไปถ่ายกันที่ทะเลเนาะแล้วเป็นซีนโรแมนติกซีนแล้วก็ซีนที่มีความสุขผมคิดว่าโมเมนต์นั้นตัวเราเองเราก็มีความสุขมากๆเหมือนกัน สำหรับผมเป็นกลิ่นป่าเป็นกลิ่นป่าที่มีน้ำหน่อยมีความชื้นป่าที่มีความชื้นเพราะว่าผมจะเห็นว่าช่วง EP1 EP2เนี่ยผมอยู่ในป่าค่อนข้างเยอะเดินหลงป่าอยู่อย่างนั้นก็เลยใช้เวลาหลายคิวที่ถ่ายทำอยู่ในป่าแล้วตัวก็ต้องแบบคอนติเนียความเลอะเทอะเนี้ยไว้ตลอดเวลามันก็เลยรู้สึกถึงอะไรอย่างนั้นแต่มีดอกไม้นะมีดอกไม้เจอดอกไม้ด้วยใช่แต่ไหม ไม่ได้กลิ่นกลิ่นได้ Okay. Okay. That is quite funny, but I love it. That's a good anecdote. Yeah. So, um, of course, one of the important part of the series is the Mudan village, right? So we were wondering if this village was created for the series or if it is some kind of like shooting set or something that already existed, like an existing village in the mountains. คือผม คือผมคิดว่า มีจริงนะครับคิ ไม่ ดกันมาแบบมูตา yeah yo I'm from Mudan Village you know เกสร no actually ผมคิดว่าเราน่าจะได้ reference มาจากชนเผ่าบนดอยที่อาจจะมีเครื่องแต่งกายประมาณนี้หรือว่าผมคิดว่ามีเผ่าที่เขาใช้ชีวิตอยู่กันในคงป่ามีจจริงริงๆอยู่บนดอยจริงๆแต่ว่าโอเคเราก็ต้องมาแต่งเติมเรื่องราวให้มันมีความแฟนตาซีมากขึ้นมีกลิ่นหอมมีความผูกพันกับดอกไม้อะไรเงี้ยครับ We have like some question about filming. So I was wondering, how was it hard to shoot the underwater scene? Because like you have to go in the swimming pool, and was it hard? Or do you have any like diving gears, or do you just hold your breath during all the shooting? อ่าฮะเล่าหน่อย ก็แต่ละครั้งที่ลงไปก็นานพอสมควรแต่ก็เมื่อไหร่ที่เราหมดลมคือเราก็จะได้ขึ้นตลอดเพราะว่ามันก็เป็นการปรับ มันก็ต้องไม่ขึ้นอะไร ถ้าจะหมดลมเขาก็ให้เราขึ้น คือคือมันมีความยากเพราะว่าแต่ละรอบที่เราลงไปเราก็อยากได้ภาพที่สวยที่สุดแล้วใช่ก็นานที่สุดเนาะให้กล้องมันเราก็ฝืนเต็มที่มีหลายๆมุมภาพแปลว่าทุกครั้งที่เราลงไปใต้น้ำเนี่ย
คือเราจะใช้ลมแบบหมดปอดหมดทุกทีปอดทุกทีมันก็เลยอาจจะมีความเหนื่อยในด้านการหายใจเนอะ ก็คือ3-4 ครั้งขึ้นมาหน้าก็เริ่มมืดละก็เลยแบบเพราะว่ามันหมดปอดทุกคใช่รั้งอะไรแต่เป็นเงี้ยประสบการณ์ที่สนุกนะสนุกประสบผมไม่การณ์ใหม่เคยถ่ายใต้น้พี่ทีมงานก็ทุกคนมีเซฟตี้หมดำใช่ดูแลเราดีมาก Okay, That was an amazing scene. Thank you. Good is it good yeah, I agree. It was also it the was a kissing really good. scene Yeah, like you we did really spend great. time kissing there like a lot of time No, you really did a great job. Again, Mark. oh thank you So for our next question, is there anything that especially made you want to play or audition for this series? อืมผมคิดว่ามันน่าสนใจตั้งแต่เราได้ยินเรื่องย่อแล้วมีพี่ทีมงานเขาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีซีรีส์เรื่อง Flower Boy นะซึ่งน่าสนใจมากเนาะที่เป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างคนบนดอยกับคนเมืองที่มันมีคอนดิชันที่มากกว่านั้นแบบผลประโยชน์การทำน้ำหอมอะไรเงี้ยซึ่งมันก็น่าสนใจมากเราก็สนใจตั้งแต่ตอนแรกเลยครับมันคือตอนแรกของผมได้ยินว่า Flower Boy ก่อนแต่ว่ายังไม่ได้อ่านเรื่องย่อคือเรื่องย่อยังไม่มาแต่ได้ยินชื่อมาก่อนแหละว่า Flower Boy อย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย Flower Boy คืออะไรคือแบบผู้หญิงผู้ชายเป็นดอกไม้ผู้ชายเป็นผู้หญิงเหรอหรือว่าจะหมายถึงอะไรแต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นแฟนตาซีคนตัวหอมก็เลยเฮ้ยน่าสนใจมากเพราะว่าคนมีกลิ่นตัวที่หอมแล้วเรื่องราวมันจะแบบเป็นยังไงความหอมมันจะนำไปสู่อะไรอะไรเงี้ยเราก็อยากเลยสนใจมากBut thank you for your answer. That was really interesting because you know fans always wonder like what make actor want to play in this series. Like, do they volunteer to audition or like is this the company suggestion and stuff like this? So I think this is a really interesting answer, especially because you have two different story to share as well. So we will have a question for each one of you. First, Pearl, your character seems to see Grayson as a tool to make perfume. When do you think his feeling change and you start to see him as a person? ๆเว้นเอ่อในมันคือใน EP 3ครับใน EP 3ตอนที่เกสรเขาตกน้ำแล้วเราก็ ออกมาเห็นเขาตกน้ำแล้วเราลงไปช่วยเลยทันทีแล้วหลังจากนั้นขึ้นมาเราก็รู้สึกได้ว่าเราเป็นห่วงเขาเพราะว่าคือรู้สึกว่าเราเป็นคนพาเขามาเขาไม่รู้จักใครเลยในที่นี้แล้วเราควรจะดูแลเขาให้ดีที่สุดเพราะว่าเราพาเขามาแล้วเราจะใช้ผลประโยชน์จากเขาด้วยแต่เราไม่ได้คิดในเรื่องที่ไม่ดีเราแค่คิดว่าเราควรดูแลเขาให้ดีที่สุดมันก็เลยเกิดความรู้สึกที่ว่าโหนี่เรายอมโดดน้ำลงไปเลยเหรอ แล้วเราเลยตระหนักกับตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราทำไมเราถึงยอมทำขนาดนั้นถ้าเป็นคนอื่นเราก็คงไม่ได้ช่วยอะไรอย่างนี้ What do you feel I feel something cool cool yeah underwater oh okay That's a unique answer. unique answer Yeah, I don't think many people feel something cool when they fall in love, but that's I don't know okay. So now our question for Pig. So in episode 6, your character has very conflicted feelings towards Sant because he feels sad and angry and also betrayed. So we were wondering how did you prepare and maybe how like you felt while playing that scene? Because your acting was like Mhm. very intense in my opinion. So yeah ผมคิดว่าซีนนั้นเป็นอีกหนึ่งซีนที่สำคัญมากๆของเรื่องเพราะว่าเราจะได้เห็นความรู้สึกของเกสรที่เปลี่ยนไปการระวังตัวมากขึ้นและความพยายามจะไม่ใจอ่อนให้กับเซนซึ่งระหว่างที่เล่นอ่ะผมรู้สึกว่ามันยากนะที่เราจะต้องรู้สึกแบบหนึ่งแต่พยายามจะแสดงออกมาให้เขาไม่รู้ว่าเรายังรู้สึกกับเขาอยู่เพราะเรามีความโกรธมีความผิดหวังอยู่ในนั้น ซึ่งผมก็คิดว่าเออเป็นซีนที่ทั้งเพร์ลแล้วก็พีคอินมากๆเหมือนกันตอนที่เล่น yeah, we like when I feel something that I cannot show it to him mm, I'm yeah. in the I'm in the mood of like angerness or something Yeah.
No, honestly, like we actually both talked together about that scene when we watched the episode, and we were both very compelled by your acting. Like for me, especially when Sen grabs Kayson's hand and Kayson is just like this and Yeah. staring back to me. I was like, I was like holding my breath. Oh, So yeah, yeah. it was like Sharing. you did really, really great. We could feel that this is an important moment in the series. Oh, thank you. You did an amazing job acting everything, both of you. It was really, really good. And you add another theory prior to this one. What was different in this series from the other one? แตกต่างทั้ง ทุกอย่างเลยเนาะทั้งยุคเนื้อสมัยเนื้อเรื่องยุคสมัยคาแรคเตอร์ผมคิดว่าคอนฟ lict ของเรื่องก็ต่างกันอย่าง Love in the Moonlight เนี่ยเป็นความรักที่เหมือน Forbidden Love แต่ว่า Flower Boy เนี่ยมันคือมันคือ Love ที่มันฟรีนะแต่ว่าเพราะอะไรอ่ะคอนฟ lict อ่ะมันอยู่คอนฟ lict มันยังมีคอนฟ lict เรื่องผลประโยชน์หรือว่าการหลอกลวงอะไรเงี้ยครับมันก็เลยมีคอนฟ lict ที่แตกต่างกันผมว่าคอนฟ lict มันแตกต่างกันยุคสมัยแตกต่างกันแล้วก็เราสีสันของเรื่องก็แตกต่างกันแบบการถ่ายทอดเรื่องราวออกมาการเล่าเรื่องทุกอย่างมันต่างกันอันนี้เป็นโรแมนติกแฟนตาซีอันเก่าเป็นโรแมนติกดราม่าเนาะก็ต่างกันชัดเจนละ You have to come You should come I mean, can you buy me the tickets to fly to Thailand? I have two tickets for you for the last EP watch. You just buy the air ticket, you know. Yeah not the airplane ticket Honestly, in the future, I hope that I can come to some of your events. I would love to like see the final EP together and everything. So Yeah. We'll be waiting nice. So for our next question, we were wondering if there was any improvised scene in the series. improvising scene do you remember anything try you นึกก่อน let us think first improvising ครับ คือมันอิมพอไว้แต่ว่ามันก็นัดกันอยู่ดีอ่ะนึกออกไหมหมายถึงว่า พูดไปก่อนพอสมมุติหลายๆซีนที่เราเล่นด้วยกันเนี่ยก็บางซีนที่รู้สึกว่าเฮ้ยแตะแล้วดีเฮ้ยแตะแล้วสะบัดเฮ้ยดีอันนี้ดีอะไรเงี้ยอ่าเราก็จะจำมาเล่นคัดต่อไปอ่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ ก็อาจจะเป็นแบบรายละเอียดซะเยอะแล้วก็อาจจะเป็นเวลาจบจบซีนไปแล้วอะไรเงี้ยอ๋อที่หลังจากหมด dialog แล้วเราก็จะ continue เล่นกันต่ออะไรเงี้ยเช่น อาจจะเป็นพวกแบบซีนน่ารักแบบบนเตียงอะไรเงี้ยครับ Oh, ที่แบบโรแมนติกซีนอ่ะส่วนใหญ่คือส่วนมากเป็นอีพีหลอกเออใช่ส่วนใหญ่คือเราก็จะแบบงุ้งงิ้งกันอะไรเพเงี้ย ราะอีพีหลอกมันไม่ได้มีบทมากพี่เกดพี่ปิ่นมันก็คือเหมือนปล่อยให้เราเล่น I think it's more like some touching or some skinship นะ between us So this scene maybe had like less script, and so it was more like you're doing just naturally. yes. Less script So if you could ask the fan to focus on one specific detail or moment of the series, what would it be? What do you think is more important to like get from this series? ผมคิดว่าเป็นเป็นความจริงใจแล้วกัน เป็นความจริงใจต่อกันและกันที่เอาจริงๆถ้าเราพูดกันตรงๆตั้งแต่แรกอาจจะก็คงปัญหาได้เนอะปัญหาจะน้อยกว่านี้ อาจจะไม่มีปัญหาภายหลังที่มันมากเท่าตอนนี้ ผมว่าถ้าเราอยากได้อะไรจากใครสักคนหนึ่งเราก็ควรบอกเขาตรงๆบอกกันคุยกันให้ชัดเจนว่าเราจะทำอย่างนี้เขาจะได้อะไรบ้างเราจะได้อะไรบ้างก็คือทำให้มันชัดเจนไม่ไปหลอกเขามาอย่างนี้มันก็อาจจะเป็นเหมือนเวรกรรมตามมาได้ มาบอกฝากบอกเซนต์หน่อยนะครับ yeah Okay, so this was our final question for you guys. Thank you so much for answering. So this and before leaving, there is just one thing I wanted to I wanted to say, if that's okay.
to pick, I just wanted to say that I've been following you for a very long time because actually you played in the very first BL series I've ever watched, which was Oh, Make It yeah. Right. So it Oh, was Oh, very like heartwarming for me to be interviewing you today. So ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากครับ it was a pleasure for me to finally like see you. Thank you. Thank you. Nice to meet you. Nice to meet you too. So yeah, this and thank you once again for coming on this interview. I'll let Estelle say your last word as well. Okay. Thank you so much. So before it ends, I would just want to say that I was really amazed by your acting. Both of you make me cry on episode 6 and 7. You guys are amazing, and I really like how you give your emotion through your eyes. That was amazing. Thank you for your hard work. Thank you for watching us and support us. thank you. We will continue to do so in the future. Already looking forward to your next series. Okay, sure. One, two, three. Maxi Messi, the Gadi Bugatti Power Boy. Merci beaucoup. We try. Merci. Thank you for watching our series, and I hope that one day we will meet you guys there. Thank you so much. Thank you everyone. Thank you for watching and support us. I hope to see you, see you in person very soon. Bye bye. Perfect. Thank Thank you you. so much. So much. It was our Thank pleasure you. to have you today. We hope you enjoyed this interview as well. Yeah, And we're enjoying it. okay, and we hope to see you again in the future, either in person or like this through another interview for your next series, hopefully. Sure. Thank you. Thank ขอบ you. คุณมากค่ะ Thank you. Bye bye.